I believe I can fly. Oh no! Assalamualaikum, hai guys, balik lagi sama aku Tiny. Jadi di video kali ini aku tuh bakal kasih kalian 20 sound effect yang paling populer dipakai sama youtuber dan gratis. Aku akan kasih cara-caranya, gimana sih cara kalian buat download secara mudah. Tapi sebelum lanjut ke tutorial, jangan lupa buat like dan subscribe. Terus juga buat teman-teman yang pengen aku nge-review produk atau sesuatu, kalian bisa komen di bawah ya. Kalau misal aku ada waktu, aku pasti akan review produk tersebut. Oke, check this video. Oke, jadi yang pertama harus kalian lakuin, kalian harus download video aku di channel ini ya. Video aku yang ini maksudnya. Buat kalian yang masih belum tahu gimana cara downloadnya, nanti aku bakal kasih video di video aku selanjutnya. Itu ada, nanti aku kasih linknya di atas ya. Terus yang kedua, kalian harus download aplikasi yang namanya MP3 Cutter, seperti yang aku lingkarin ini ya. Nih, ini kalian bisa download di Play Store atau di App Store. Dan sorry ya guys kalau masih ada suara-suara di luar sana, karena emang rumahnya kan pinggir jalan, jadi suara-suara apa aja masuk. Nih, kita download di Play Store. Kalian cari yang MP3 Cutter. Logonya sama seperti yang ini ya, aku tandain ini. Setelah kalian download, kalian buka aplikasinya. Nih, terus kalian pilih yang yang atas sendiri, yang ada gambarnya folder itu, kalian pilih itu. Terus kalian cari video yang udah kalian download tadi. Ini tadi tuh suara semua video-video aku ya, video-video yang maksudnya bukan semua suara video-video aku sih, suara video yang udah kalian download tadi. Terus kalian bisa zoom di kolom sebelah kanan, itu ada pilihan zoom. Nah, untuk arah panah yang atas ini yang kuning itu tanda mulai kita rekam suaranya ya, maksudnya awal rekaman suara kita yang atas. Kalau untuk yang bawah itu akhir dari rekaman suara yang mau kita pilih. Jadi sebenarnya di sini tuh sudah ada garisnya ya guys ya, udah ada pembatas kayak itu kan garisnya, kalian bakal lihat ada garis kecil, itu tandanya suaranya sudah mulai ganti gitu. Ini aku bakal contohin pilihan suara yang aku pilih ya, yang aku cut. Nah, jadi itu suara yang aku pilih. Terus kalian tinggal pilih tombol shift di pojok kanan atas. Jangan lupa ya, kalian wajib banget ganti, itu kan seharusnya ada ringtone, harus kalian ganti musik, wajib banget ganti yang musik. Setelah itu baru kalian namai sendiri deh, sesuai dengan, misalnya kan kalian pakai sendiri, jadi bisa kalian namai sesuai yang kalian paham aja. Ini aku namain kuak-kuak. Nah, terus kalian simpan. Nah, udah deh. Terus setelah itu kalian cek ini benar udah masuk atau belum ya. Tuh, udah masuk.